Seta èra a l'origina una illa, una montanha al mitan de las aigas. Aquò aguèt longtemps una influéncia sus son poblament. L'ensablament progressiu del pòrt d'Ate e lo fracàs d'Aigas Mòrtas rendon necessària la creacion d'un pòrt novèl sus la Mediterranèa, un astre per Seta, idealament plaçada sus la còsta. Jos Enric IV, un pòrt es esboçat, mas es un fracàs fauta de finançament e de sostens politics. Fin finala, lo 29 de julhet de 1666 se dubrís enfin un chantièr dels grands. Colbert, intendent de Loís XIV, e Pèire Pau Riquet, paire del Canal del Miègjorn, s'endevenon per faire de Seta un pòrt e lo desembocat de l'obratge sus la Mediterranèa. Es lo punt de despart d'una vertadièra ciutat. Jove pòrt de comèrci, Seta altèrna espandiment e recession en se virant successivament cap al Levant, lo Ponent, puèi las colonias. Los produches novèlament entrats son mandats cap al rèire-país o rafinats sus plaça. Seta ven tanben lo pòrt del vin, en profechant del mai grand vinhal de França. Sustot, Seta es un pòrt de pesca. Sa plaça, entre estanh del Taure e Mediterranèa, favoriza la diversitat: nassa, palangròta, trach, bolhèc. Venècia lengadociana, Seta presenta a qual la descobrís una cara tan particulara, dubèrta sus la mar, virada cap als estanhs.